Mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen Tuhan, genduari enggo ka kita seh ku bas pekan doa i bas wari si pepituken. Ope denga kita megiken kata Dibata i bas pekan doa wari si pepituken enda, mari dage sipebulat lebe ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Bapa, enggo banci kami seh ku bas pekan doa i bas wari si pepituken enda. Kuh mbue tuhu kata persinget si iberekenNdu arah pekan-pekan doa si enggo ibentasi kami. Bage pe Bapa, i bas wari si pepituken enda pe, ate kami tetap megiken kataNdu, gelah kataNdu enda Tuhan, enda tuhu-tuhu banci tetap pelimbarui pemeteh kami kerna pertoton, janah kami pe banci tetap menjadiken ertoto enda jadi gaya hidup kami selaku kami kalak Kristen. Ngerana Kam ka Bapa, enggo sikap kami megiken kataNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Ya, kekelengen Tuhan, kata Dibata si jadi palas renungenta i bas wari sendah, ibuat i bas Injil Johanes bindu 17 ayat 20 seh ayat 26, bagenda kata Tuhan. Jesus ertoto kerna ajar-ajarNa. Aku ertoto labo saja kerna ia, tapi pe kerna kerina kalak si tek man bangKu erkiteken berita si ipesehna. O Bapa, ertoto Aku man baNdu gelah ersada min ia kerina. Ersadalah min ia ras kita, bagi Kam ersada ras Aku, janah Aku ersada ras Kam. Ersadalah min ia gelah tek doni enda, maka Kam me si nuruh Aku. Kemulian si iberekenNdu man bangKu enggo Kubereken man bana, gelah ia ersada bagi Kam ersada ras Aku. Aku ersada ras ia, janah Kam ersada ras Aku, gelah ia pe min tuhu-tuhu ersada. Alu bage tek doni enda maka Kam si nuruh Aku, janah idah doni enda maka keleng ateNdu ia bagi keleng ateNdu Aku. O Bapa, ateKu min gelah kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu ersada ras Aku i bas inganKu, gelah banci idahna kemulian si iberekenNdu. Sebab Kam engkelengi Aku ope denga doni enda ijadiken. O Bapa si bujur, doni enda la nandai Kam, tapi Aku nandai Kam kap. Janah kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu pe meteh maka Kam me si nuruh Aku. Kam enggo Kupertandaken man bana, janah Kuterusken me bage, gelah keleng ateNdu si iberekenNdu man bangKu seh pe man bana, bage pe gelah ersada Aku ras ia. Seh jenda kata Tuhan si jadi palas renungenta. Mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen Tuhan. Kekelengen Tuhan, adi ngerana kita kerna ertoto, ertoto enda enggo menjadi kegiatan si semal si ilakoken i bas peribadahen-peribadanenta. Khususna pertoton syafaat enda pe megati si ilakoken i bas ibadah Minggu, i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu, i bas kita ngelakoken PA-PA kategorial, bage pe kebaktin-kebaktin si debanna. Amin gia terkadang i bas perpulungen jabu-jabu bage pe PA, lit piga-piga perpulungen nulak. Adi ngataken ertoto syafaat, ula min aku lebe, si deban ka min lebe. Bagenda si mon-mon terjadi i bas kita ngelakoken kebaktin-kebaktin PA bage pe PJJ. Bage pe perpulungen Tuhan, idah kami ka pe piga-piga adi bas kebaktin Minggu, adi ertoto syafaat pe ningen, tang-tangna ikutina nge ertoto syafaat e. Tapi tengah-tengah kari enggo ka mulai munduk-unduk. E makana amin kari ningen, e pe munduk-unduk denga, bage munduk mungkuk-mungkuk denga. Enda pe fenomena-fenomena si terjadi i bas pertoton syafaat. Ya, kekelengen Tuhan, ate kami pe bas wari sendah bagiken kami man banta kerina, Kerna gua kin setuhuna ertoto syafaat e enda me bage. Jadi adi kita ngerana kerna ertoto syafaat, ertoto syafaat enda e me kegiatan si ertoto si ilakoken guna kalak si deban. Banci biasana ertoto syafaat enda ilakoken guna negara, guna gereja, guna kalak si sangana sakit, guna kalak si sangana lit perbebenna si mberat i bas tengah jabuna, sangana lit permasalahan keluarga. Enda biasa si megati iangkatken i bas pertoton syafaatta. E makana kekelengen Tuhan, bas Alkitab pe, ertoto syafaat enda megati ilakoken piga-piga tokoh-tokoh Alkitab, salah sadana ate kami nurikenca e me kerna Abraham. Abraham enda pe ia ngelakoken ertoto syafaat guna kuta Sodom ras Gomora si ate Dibata ikernepkenna. E makana ertoto syafaat me Abraham enda gelah la sahun kuta Sodom ras Gomora enda ikernepken. Amin gia Dibata mempunyai keputusan yang lain, kuta Sodom ras Gomora tetap nge ikernepken Dibata perban la lit kalak si bas kuta Sodom ras Gomora enda si erkemalangen man Tuhan. Kekelengen Tuhan, bahan renungenta pe bas suri sendah, Yesus Kristus ope denga Ia itangkap ras ipakuken bas kayu persilang, Ia pe ngelakoken pertoton syafaat. Si jadi topik pertoton syafaatna, e me kiniersadan ajar-ajar Yesus Kristus. Ya, bagi si teh ras-ras, kiniersadan si imaksudken i jenda enda labo kiniersadan organisasi. Lit ketua, lit sekretaris, bage pe bendahara. Labo kiniersadan si bage. Tapi si iarapken Yesus Kristus, kiniersadan si lit man ajar-ajar, e me kiniersadan bagi Bapa ras Anak ersada. Bapa i jenda maksudna Dibata, Anak i jenda maksudna Yesus Kristus. Jadi kiniersadan Dibata ras Yesus Kristus, i je kiniersadan si bage min lit man ajar-ajar. Kiniersadan si gua kin e, kiniersadan Bapa ras Anak, e me kiniersadan palasna, e me keleng ate. Kiniersadan alu palas keleng ate. Perban bagi si teh ras-ras, Yesus Kristus ras Dibata, Bapa ras Anak, kiniersadanna enda e me kiniersadan alu palas keleng ate Dibata man manusia. Jadi, kiniersadan erpalasken keleng ate e min lit man ajar-ajar. Gelah arah kiniersadan si bagenda rupana, doni enda banci tek maka Yesus Kristus e me suruh-suruhen Dibata ku tengah-tengah doni enda, guna mpertandaken, guna mereken keselamaten man kerina manusia si lit i bas doni enda. Janah adi sinen kekelengen Tuhan, tentu ulih pertoton enda labo mis teridah kenca Yesus Kristus ertoto. Malah sebalikna, kenca Yesus Kristus ertoto, Yesus Kristus itangkap, ajar-ajar Yesus Kristus kiam. Malah lit ajar-ajar Yesus Kristus si mersoken Yesus Kristus. Lit ka ajar-ajar Yesus Kristus si ndayaken Yesus Kristus. Enda si terjadi. Jadi katawari dage ulih pertoton enda terjadi, ulih pertoton enda teridah kenca Yesus Kristus nangkih ku surga. Kenca Yesus Kristus nangkih ku surga, i jenda teridah kiniersadan ajar-ajar Yesus Kristus alu palas keleng ate Dibata man manusia. I je teridah pulung ajar-ajar Yesus Kristus enda i bas kuta Jerusalem, e makana terjadi peristiwa nusurna Kesah Si Badia, ersaksi me ajar-ajar Yesus Kristus e, Dung si e 3.000 kalak, 3.000 kalak iperidiken ngataken maka ia tek man Yesus Kristus. Kenca Yesus Kristus nangkih ku surga, hal si enda kerina terjadi. Malah seh ngasa genduari pe tergejap ulih pertoton enda. Menurut Wikipedia, populasi kalak Kristen Katolik ras Protestan si lit bas doni enda 33 persen. 33 persen populasi manusia si lit bas doni enda beragama Kristen. 33 persen populasi si lit bas doni enda memeluk agama Kristen. Malah adi sinen awal-awalna labo lit YouTube, labo lit Facebook, labo lit WhatsApp, la lit media sosial, tapi bisa begitu banyak orang percaya kepada Yesus Kristus. Malah genduari termasuk dalam populasi terbesar. Umat Kristen masuk dalam populasi terbesar i bas doni enda. Kai? Karena Yesus Kristus sudah terlebih dahulu berdoa untuk murid-murid Yesus Kristus, gelah ersada ia i bas keleng ate Dibata man manusia. Jadi, kekelengen Tuhan, kita pe selaku kalak Kristen bukan menjadi hal yang tidak mungkin ketika kita melakukan sebuah doa. Ketika kita berdoa, bukan hal yang tidak mungkin suatu mujizat Tuhan terjadi dalam kehidupan kita. E makana kita selaku kalak Kristen enggo min sijadiken ertoto enda jadi gaya hidupta. Terkhusus kita selaku kalak Kristen, enggo min kita muat bagin i bas pertoton syafaat. Ulanai min sikataken, "Ula aku lebe." Tapi adi kin si enggo, adi enggo ituduhken, kam maba pertoton syafaat, ya, mislah aloken dahin e. Gelah arah kita ertoto syafaat, berarti sicidahken maka kita enda mediate nandangi kalak si deban. Bage pe kekelengen Tuhan, ate kami pe ngatakensa man banta kerina. Ertoto syafaat e labo harus ilakuken bas gereja, labo harus ilakuken i bas kebaktin-kebaktin, tapi i rumahta sendiri pe perlu kita ertoto syafaat. Adi enggo sibegi bas PA, bas PJJ, bage pe bas kebaktin Minggu, lit topik pertoton syafaat si enggo itotoken kalak si ertugas guna mabai pertoton syafaat e, i rumah pe akap kami perlu e jadi topik pertoton syafaat i bas rumahta masing-masing. Gelah alu bage pertoton syafaat e labo bene bas gereja saja, labo bene i bas kebaktin-kebaktinta saja, tapi pertoton syafaat e pe tetap ilakuken i rumah alu notoken topik-topik pertoton syafaat si lit bas gereja, bage pe si lit i bas PJJ, bage pe si lit i bas PA-PA kategorialta. Gelah alu bage kekelengen Tuhan, i rumah pe teridah maka kita enda e me kalak si mediate nandangi sekelewetta. Lit sada istilah ngatakensa, "Doakan apa yang kamu kerjakan dan kerjakan apa yang kamu doakan." Tentu kekelengen Tuhan, kita tidak hanya berhenti di dalam doa. Tapi kita selaku kalak Kristen pe, i bas kita enggo ertoto kerna kegeluhen kalak si deban, kita pe perlu ndahiken kai si man totonken. Adi kin contoh, lit kita ertoto kerna lit temanta si sakit, tentu bukan hanya berhenti dalam doa. Tentu kenca enggo sieteh lit temanta sakit, sitelponi ia. Sitelponi ia, sisungkun beritana, sidahi ia. Alu bage, artina kita bukan hanya berdoa, tapi kita juga mengerjakan apa yang kita doakan. Alu bage kekelengen Tuhan, kegeluhenta enggo banci jadi pancur pasu-pasu man jelma si deban. Jadi kekelengen Tuhan, arah Kata Dibata si seh man banta i bas sore sendah, tetaplah kita berdoa dan kerjakan apa yang kita doakan. Untuk masalah hasil, serahkan kepada Tuhan. Karena Tuhan yang adil, akan memberikan jawaban yang adil untuk setiap doa-doa yang telah kita sampaikan kepada Tuhan. Gembor-gembor i perlangi katak, pulung berek paksa telgem. Adi aru ate pusuhta ngasap, ku Tuhan Yesus sehken pertoton. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami Tuhan, enggo ka bas wari si pepituken enda i bas pekan doa, banci ipersingeti Ndu kami, maka kami selaku kalak Kristen, arus kami Tuhan ertoto syafaat, ertoto guna kalak si deban, ertoto guna jabu kami, ertoto guna negara kami, ertoto guna gereja Tuhan, ertoto guna teman-teman kami si lit i bas perbeben-perbeben si mberat. Mungkin lit teman-teman kami si sakit, lit teman-teman kami si sangana ndatken perbeben i bas perekonomian, bage pe i bas pendahin. Selaku kalak Kristen, tandana kami mediate man bana, perlu kami notoken ia Tuhan. Gelah alu bage teridah, maka biak kalak Kristen, biak si mediate, e banci tersalurken alu kami notoken ia Tuhan. Labo hanya ngadi i bas ertoto, tapi pe Tuhan, kami pe perlu ndahiken kai si itotoken kami. E makana Bapa, arah kata si seh man kami, ajarindu kami dingen pegegehi kami, Tuhan, gelah kami banci jadi pelaku-pelaku firman Tuhan. Janah ertoto enda tuhu-tuhu banci jadi biak geluh kami, banci jadi gaya hidup kami selaku kalak Kristen, gelah arah si e kerina Tuhan, arah kami ertoto, i je teridah maka kami anak-anak Tuhan si tutus ersembah man bandu. Enda toto ras sembah kami, i bas gelar Anak Yesus Kristus, pegegehi kami, gelah kami banci jadi pendoa-pendoa syafaat si mediate nandangi sekelewet kami. Terpuji ras termulia gelarNdu, Tuhan. Amin.